Сәлеметсіз бе, Гүлнар апай, қалайсыз? Сау. Сізге осы бірінші Наурыз алғыс айту күніне орай алғыс айтқым келеді. Осындай білім беріп, тәрбие бергеніңіз үшін, қаншама шәкірттер тәрбиелеп жатқаныңыз үшін үлкен алғысымды білдіремін. Рахмет, рахмет көп-көп. Сіздерге де алғыс білдіреміз. Сізге өзімнің атымнан және Жібек жолы арнасының атынан үлкен дұғай сәлем жолдаймын. Саламатсыздар ма? Саламатсыздар ма? Рахмет, балдар. Өздеріңе де мың алғыс. Елеп атқандарына көп-көп рахмет.